Al-Fatihah. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Tsumma jamil. Bima syarikil mulki wa simani wa qawlan wa qawlan la ilaha illa anta. Khususan ila bainal mu'minin wa syaitan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Wa nusallil ila sayyidina Muhammad. Wa nafadhal. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Baqarah madaniyatun atau makkiyatun. Surat Baqarah ini termasuk surat madaniyah atau makkiyah. Ini berbeda pendapat. Madaniyatnya kahiji, pendapat kahiji madaniyatnya berarti turunnya di Madinah. Oke, ada pendapat turunnya di Mekah. Ciri-ciri surat madaniyah jadi bahaslah seperti itu. Ciri-ciri surat madaniyah, kita suratnya panjang. Upami surat makkiyah biasanya sudah pendek. Terus upami surat makkiyah diawali ku ya ayuhan nas. Teras deui eusina surat makkiyah tentang ketuhanan. Upami madaniyah mah tentang sebenarnya tentang hukum-hukum Islam. Hukum-hukum muamalah sanes kitu. Eta perkawis suratnya. Mi'atani wa sab'un wa samanuna ayatan. Sadayana ayat 287 ayat. Wa kalimatuha salasu alafin wa mi'atun ayat. Kalimatna teh aya sabaraha? 3.100 kalimat. Wa hurufuha khamsun wa isruna alfan wa khamsumi'atin. Huruf-hurufna sadayana aya 25.500. Idukang gimana kumaha ya terang. Cara gimana kumaha terang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Qala para sadawu Sa'bi, Imam Sa'bi wa jamaatun jeung sakelompok ulama. Alif lam mim wa sa'iru hurufil hijai. Ari alif lam mim sareng sakarine pirang-pirang huruf hijaiyah fi awali suwari dina awal surat. Pan seueur nya alif lam ra nya alif lam mim saudara. Eta minal mutasyabihi termasuk dina ayat mutasyabihat. Ayat-ayat anu samar. Kan ayatnya ayat mutasyabihat, ayat muhkam, ayat mutasyabihat mah masih samar hartosna gitu. Ayat muhkam anu jelas. Allati infaradallahu bi ilmihi, anu mana hanya Gusti Allah anu terang kana hartosna. Wahia ari ieu teh ya alif lam mim jeung huruf-huruf hijaiyah nu di awal surat teh eta sirrul Qur'ani termasuk dina rahasia Al-Qur'an. Malih aya sapalih pendapat alif lam mim teh
alifna Allah, lamna Jibril, mimna kanjeng Nabi. Jadi anu di Allah melalui Jibril ka kanjeng Nabi. Aya deui nu sapali pendapat alif lam mim teh nyaeta alifna ana, lamna Allah, mimna teh alamu. Jadi ana Allahu a'lamu, hanya abdi anu terang cek Allah teh kitu. Abdi nu terang hartosna gitu. Jadi alif lam mim termasuk fawatihus suwar, pembuka surat. Lamun di kitab nusanes mah fawatihus suwar pamina teh. Janten upami misalnya aya arak-arakan, aya acara, lamun bahasa urang mah kawasirina lah gitu. Yo, tah berarti kan tandana rek mulai acara gitu. Nah, jadi fawatihus suwar teh seperti itu, pembuka surat teh seperti itu. Oh, diibaratkeun mah gitu lah. Dicontohkeun diibaratkeun. Fanahnu maka ari kami saur ieu ya, saur naon namina teh? Syekh Nawawi, nu'minu bakal beriman bidohiriha kudohirna. Iya alif lam mim sareng huruf hijaiyah. Wa nuwafidul ilma jeung tapi bakal pasrah kana kailmuan fi hadina alif lam mim ieu ilallahi ka Gusti Allah taala. Wa faidatu dikriha jeung ari paedahna nuturkeun alif lam mim lah. Eta talabul imani nuntut atanapi milarian keimanan biha kalawan alif lam mim ieu. Wallahu taala ikhtassa bi ilmin jeung ari Gusti Allah taala eta ngakhususkeun kana pengetahuan la taqdiru alaihi uqulul anbiya'i anu mana moal mampu ku akalna para nabi. Jadi ada pengetahuan yang hanya khusus bagi Allah. Para nabi moal kasampaian. Wal anbiya'u ikhtasau bi ilmin la taqdiru alaihi uqulul ulama'i. Jeung para nabi ge sami dikhususkeun ngagaduhan pengetahuan atau napi ilmu anu mana para ulama moal bisa nepi akalna itu bahasana. Oke, wal ulama'u ikhtasau bi ilmin la taqdiru alaihi uqulul amati. Para ulama oke khusus pengetahuan para ulama khusus ilmu nanti anu mana akal jalmi awam moal mampu nepi kana ilmuna para ulama. Iya. Wa qala Abu Bakrin radhiyallahu anhu fi kulli kitabin. Sahabat Abu Bakar radhiyallahu an parantos nyarios dina tiap-tiap kitabna. Salah, iya nyarios ieu nya. Fi kulli kitabin sirrun. Dina setiap kitab eta aya rahasiana. Dina setiap kitab aya rahasiana. Wa sirrullahi fil Qur'ani awailus suwari. Jeung ari rahasiana Allah dina kitab suci Al-Qur'an eta nyaeta aya di pertama surat tetapi dina awal surat Alif Lam Mim Yasin Toha eta merupakan rahasiana Allah dina Qur'an. Abdi gaduh kitab naon itu Istilahatus Sufiyah sareng hiji deui. Jadi aya istilah-istilah ngan kudu dipilarian teh duka kantu di mana, duka di pondok, duka di mana, tos meser teh. Jadi sapertos istilah-istilah sapertos kieu teh aya. Karena eta hiji kitab eta teh anu ngartoskeun para ulama sufi, anu ngartoskeun sapertos kieu teh. Teu kapendak kitabna. Jadi kitabna tipis teu pati ageng, tapi eta rang naon namanya teh bahasana mah kamus lah. Kamus dari hartos dina ieu tah bos alif lam mim terus kumul terus gitunya zauq hubun. Jadi aya arti-arti secara sofistik seperti itu. Dzalikal kitabu la raiba fi dzalikal kitabu ari kitab eta la raiba fihi teu aya keraguan dina kitab. Tah ai hadal kitabu tah aneh ya di dieu mah dalil kitab eta kitab itu ai di dieu mah hadal kitab. Jadi arti dalil katanya eta ieu. Jadi bahasa Indonesia mah arti itu ini. Lamun bahasa urang mah ieu lah lamun ngalem teh ya. Mun ngalem teh. Nya si Allah bisaan ya padahal jaminan aya di dinya. Nah gitu bahasa ngalem mah gitu. Bisaan yang geus padahal jaminan aya di dinya ku sabab ngahargaan
Jadi itu kalimat takdim, kalimat mengagungkan dengan tidak menyebutkan orangnya padahal ada. Jadi bahasa itu padahal mah air dia itu bahasa. Tapi dina cuplikan Pak Kiai eta itunya ratusan lagi. Jadi kenapa di sini artinya ada? Ia merupakan kalimat takdim, agungkeun karena kitab suci Al-Qur'an. Jadi bukan berarti kitab itu jauh, tapi kitabnya mah itu dia. Hadal kitabu alladzi yaqra'uhu alaikum rasuli Muhammadin. Kitab ini yang mana sudah dibacakan kepada kalian semua berarti ka urang sadaya nyaeta kusaha? Ku rasul urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La syakka fi annahu aya keraguan fi annahu min indi bahwasanyana kitab suci Al-Qur'an ieu teh memang kangge umatna Kanjeng Nabi urang. Fa in amintum bihi maka lamun aranjeun iman sadaya ka kitab suci Al-Qur'an, ka kitab ieu ya, maka kemana deui ya? Ambil di foto tadi. Oh iya. Lamun anjeun sadaya iman hadaitukum simkuring bakar masihan pituduh ka anjeun sadaya. Wa ilam tu'minu jeung lamun maneh sadaya teu iman bihi kana kitab suci Al-Qur'an adabatukum bakal disiksa ku kuring. Anjeun sadaya ku kuring. Berarti itu ucapan Gusti Allah panginten ya. Tah dina perkawis ieu terjadi satu perdebatan. Terus kumaha upami ayeuna masih aya Injil asli, Taurat asli, sareng kitab Zabur asli. Apakah orang kudu beriman atau tetap patokanna kitab suci Al-Qur'an? Gitu, kita perdebatan. Nah, orang kada milih ka mana? Ya tetap agama yang bahasanya berubah bukan merubahnya, pembaharuan dari agama yang dulu adalah agama Islam. Dan tetap eta teh isi kitab Taurat jeung Zabur teh aya di Al-Qur'an sadayana gitu, jadi diperbaharui. Mantak lage lamun urang misalna keukeuh lah kuring mah da tiba heula agamana punten lah kitu nya. Agama Nabi Musa lah aya keneh. Agaduhan keneh ieu toh gaduhan Injil asli. Teu bisa. Teu bisa tetep kadinya kudu pindah ka Al-Qur'an. Da umatna ka Nabi. Hudalil muttaqin. Nah, jadi kitab suci Al-Qur'an itu sebagai petunjuk bagi orang yang bertakwa. Ay rahmatan li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jadi maksudna rahmat teh khusus petunjukna kangge anu bener-bener janten umatna Kanjeng Nabi. Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Siapa sih muttaqin teh? Jalmi anu beriman ka ghaib. Yasdiquna bima ghaba anhum minal jannah. Mereka yang membenarkan apa-apa perkara yang samar, perkara ghaib. Naon wae sih? Surga, neraka, jembatan Shiratal Mustaqim, wal mizani yang timbangannya, wal ba'si yang dibangkitkeun di alam kubur, wal hisabi dihitung, wa ghairi dalika jeung sajabana. Wakila ada juga yang berpendapat al-muradu bil ghaibi anu hartosna bil ghaibi ieu sanes membenarkan perkara gaib sanes, tapi al-qalbu hatinya teh hati anu beriman ku hati. Jadi ada dua hati ya teh. Hati pertama ka alam gaib ya, anu gaib lah gitulah ieu tos dibatkeun. Hati anu kadua nyaeta beriman ku hati. Wal makna yu'minuna bi qulubihim. Hartosna mereka beriman ku hatena dan bertakwa teh. La kalladzina yaquluna bi afwahihim, bukan seperti orang-orang yang berbicara dengan mulutnya ma laisa fi qulubihim, anu mana tidak sesuai dengan hatinya. Ya eta orang munafik wae lah singkat wae. Wa yuqimuna shalah, data aya nu ieu lah. Saya nu kemanaan ya bajunya. Baju mana tuh baju? Ada. Miringan. Tapi mau ayah saja sok di manaan enggak? Lalu di manaan
lami deui ada mana langsung dijelaskan bae lah. Wa yuqimuna sholata jeung naon namina teh ngadegkeun atau nabi mengerjakan sholat. Ayyutimuna sholawatil khamsa bisuruti wal arkani wal hayati. Maksud yuqimu teh nyata menyempurnakan sholat 5 waktu, menyempurnakan dengan cara memenuhi syarat-syarat sholat 5 waktu, rukun-rukunna sareng sunnah hayat. Berarti itu ditinggalkan kita ya sadayana. Bahkan ini sunnah hayat, kudu sempurna sih. Itu ya. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dan dari apa yang sudah kami berikan rezeki terhadap mereka orang yang bertakwa, mereka semua menginfakkan atau nabi mensedekahkan hartanya. Ay mimma a'tainahum minal amwali yatasaddaquna li taatillahi ta'ala. Dari apa yang sudah kami berikan terhadap mereka, yaitu harta-harta yang mereka sudah sedekahkan karena taat kepada Gusti Allah. Siapa saja sih? Wa huwa Abu Bakar Siddiq, nyata sahabat Abu Bakar Siddiq. Kenapa ini yang pertama kali disebutkan? Karena sedekah yang paling artinya sanajan aya jalmi itu hirup, ini tidak bisa menandingi Abu Bakar. Ini benar-benar sampai bahasanya akan dihabiskan. Kalau harta kau habis gimana Abu Bakar? Saya punya Allah dan Rasul. Gitu. Pan orang masih kena iyalah punten lah ya. Kudu disesakeun lah gitulah. Setidaknya kan buat anak istri atau apa. Ini mah enggak. Gitu mah. Wa ashabuhu jeung para sahabat Abu Bakar. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Dan mereka, siapa lagi sih orang yang bertakwa itu selain yang mengerjakan apa tuh beriman kepada gaib, salat, sedekahnya, dan mereka juga yang beriman terhadap apa yang sudah diturunkan kepada engkau, berarti kepada kanjeng Nabi, yaitu kitab suci Al-Qur'an. Wa ma unzila min qablik, dan terhadap apa yang sudah diturunkan kepada sebelum engkau. Ala sa'iril anbiya'i, atas beberapa para nabi, minat Taurati wal Injili wal Zaburi wa ghairiha min sa'iril kutubis sabiqati alal Qur'ani. Jadi kitab-kitab yang sudah diturunkan yaitu kitab Taurat, Injil, Zabur dan selainnya dari kitab-kitab yang terdahulu. Kitab yang diturunkan oleh Allah kepada para nabi berjumlah semuanya ada 104 kitab. Yang 100 tidak wajib diketahui, yang 4 wajib diketahui. Terus kategorinya lagi adalah wabil akhirati hum yuqinun, mereka orang yang percaya, meyakini akan datangnya hari kiamat atau hari akhir lah. Wa hum yusaddiquna bima fil akhirati minal ba'si ba'dal mauti, mereka semua yang membenarkan atas apa perkara yang ada di akhirat, termasuk dari hari dibangkitkan setelah mati, wal hisabi, hari dihisab yang dihitung amal, wa na'imil jannati, dan nikmatnya surga. Siapa sih? Wa huwa Abdullah bin Salam, wa huwa Abdullah ibnu Salamin, Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam itu teh mantan pendeta. Jadi pendeta yang membaca kitab Taurat bahasanya, bahwa di situ nanti akan datang Nabi akhir zaman. Pribados ingat teh Abdullah bin Salam teh keur naik tangkal naon nah, keur naik tangkal naon nah kitu nya bahasana. Pas ngadangu aya kabar ada Nabi Muhammad SAW langsung turun, izin ka ibuna, wahai ibuku, saya mau mendatangi Rasulullah. Saya mau orang pertama kali yang bersaksi saya. Jadi gitu langsung dongkap ke kanjeng Nabi, langsung baca syahadat, itu bahasa langsung masuk Islam. Langsung seketika itu pula, eta teh naon sih turun di dia teh sampai labuh, sampai disebutkan nyelabuh lah gitu. Ku atoh-atohna aya kanjeng Nabi itu sampai labuh turun di tangkalan teh. Tapi apa ceritanya gitu lah. Wa ashabuhu jeung para sahabatna atau para sahabat Abdullah bin Salam sejenalah. Nah, kenapa ini disebutkan yang percaya? Karena
berarti ini merupakan kan seorang pendeta bahasanya gitu ya. Jadi ketika banyak pendeta yang lain tidak percaya, kekeh terhadap kitab Tauratnya, iman tetap. Kan kemarin sudah disebutkan kalau orang Yahudi itu adalah ghairil maghdubi, orang yang dibenci gitu kan ya. Artinya sudah dapat datang informasi tapi embung nurut kan gitu. Kan iman nurut ya. Makanya disebutkan ini yang paling meyakini orang pertama kali dari kalangan Yahudi yang pertama kali meyakini adalah Abdullah bin Salam. Ulaika mereka yang disebutkan tadi dari pertama ghaibnya sampai kadiyata yuqinun ahlu hadhis sifat. Ini sifat-sifat yang disebutkan ala hudan terhadap petunjuk atau nabi karomatan nuzila min rabbihim, kemuliaan yang diturunkan dari Allah Subhanahu wa taala, wa ulaika humul muflihun, dan mereka adalah orang-orang yang termasuk orang-orang yang mendapat kebahagiaan. Beruntunglah bahasana. Ai annajuna minasukhti, mereka selamat dari benci Allah, dari kemarahan Allah. Wal adabi, dan siksa Allah. Wa hum ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mereka semua adalah para sahabatnya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan kaliwat keterangan apa tadi. Innal ladzina kafaru sawa'a, ini ada panjang saja. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Anu 5 ayat mimiti mah kan tersebutkan di awal kamari teh. Kamari kan disebutkan di 4 ayat pertama itu menunjukkan terhadap Allah menyebutkan orang-orang mukmin tosnya. Terus di ayat yang kedua Allah menuturkan orang-orang yang kafir. Jadi arti dari makdub jeung waladolin teh ayat yang kedua sekarang dari ayat surat Al-Baqarah itu adalah kan nyambung di surat Fatihah kamari itunya nyambung. Nah, dari 4 ayat pertama Allah menyebutkan tentang orang mukmin, 2 ayat selanjutnya Allah menyebutkan tentang orang-orang yang kafir. Nah, iya. Sesungguhnya orang-orang yang kafir sawaun alaihim, sarua wae bahasana malah. Rek diberi peringatan, mau tidak dikasih peringatan, layut minun tidak bakal beriman. Ay alladzina kafaru fi ilmillahi mutasawun ladaihim. Sesungguhnya orang kafir di dalam pengetahuannya Allah, menurut ilmunya Allah, sama saja di hadapan mereka, itu bahasanya. Angjaruka apa indaruka iyahum bil Quran. Kamu memberikan peringatan terhadap mereka dengan Quran wa adamihi, dan tidak memberikan peringatan wa hum la yuriduna ayyuminu. Mereka semua tidak akan mau untuk beriman bima ji'ta bihi, atas apa yang telah engkau datangkan di Al-Qur'an ini. Ketika kanjeng Nabi maksudnya. Ya ka orang oge lah sampai keneh. Beri ayat itu lagi mau ngarah iman. Fala tatma ya asrafal khalqi, iya kata Nabi Nabi. Maka janganlah engkau berharap wahai Nabi ya, hei asrafal khalq, manusia yang paling mulia, kata Nabi berarti fi imanihim, di dalam keimanan mereka. Jadi ulah berharaplah ke orang kafir. Gitu Allah menegaskan kepada kanjeng Nabi. Summa dzakarallahu sababa tarkihim al-imana. Kemudian Allah menyebutkan sebab-sebab mereka semua meninggalkan keimanan. Jadi orang-orang kafir pun tetap beriman, Allah nyebutkan dia. Jadi percuma diberi peringatan teh Allah nyebutkan dia sebab-sebab naon ya di dia tah. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adzabun adzim. Khotama di dia teh artinya ngelak teh lem lah gitu. Pan aya lem teh patuh. Sudah terkunci lah. Allah telah ngelem atau geus ngunci ya. Geus patuh ya salah. Mengunci para hati-hatinya orang kafir wa ala samihim, dan juga terhadap pendengarannya orang kafir. Aitaba Allahu ala qulubihim, ya maksudnya Allah memberikan watak terhadap hati mereka
Ya tebatan wataknya, bisa watak di dimat lem, artinya lem. Fala yadkhuluha imanun, mual bakal asup keimanan terhadap mereka mual. Wala samihim, dan juga terhadap pendengaran mereka. Fala yantafi'una bima yasma'unahu, tidak akan bermanfaat apa-apa yang telah mereka dengar minal haqqi, dari perkara yang benar atau perkara yang hak. Wa wahdus sam'i, jeung kunaon sih ari tunggalna lapad sama. Coba di dia kan ieu mah ilmu santrinya. Ai kulubun teh kan berarti jama taksir. Kunaon pas di dia kulubuhum, pas di dia ala sam'ihim. Henteu sumuihim atau napi ya sumuihim atau naon sih? Simaihim bener apa? Pokoknya jama taksir lah atau asmaihim mungkin ya. Asmaihim. Sumuihim juga nama itu. Pokoknya mah ieu namanya teh sanes jama taksir lah, kunaon lain jama taksir. Makana isim mufrad gitu. Ya sekedap ngarah jelas sama aja. Jama taksirna syukur aja sih. Kunaon di dia isim mufrad li wahdatil masmu'i wa huwa asautu. Kunaon sih henteu make jama taksir karena ai pendengaran mah nya suara mah nya asupna ka ieu hiji wae gitu. Kan suara mah rek suara ieu pasti asup lah gitu kalau mah hiji gitu. Pan ai suara mah urang ningali kan ka mana-mana tuh. Tah itu. Memang mendengarnya ka mana-mana tapi kumaha nya? Bahasana, jadi mendengar tuh lebih kepada ya lebih fokus lah, pasti hiji. Tapi kalau misalnya memandang pasti kemana-mana, seueur gitu bahasana. Nah itu, jadi maksudnya kenapa satu? Karena memang bahwa asautu, karena yang didengar itu hanyalah suara, sedangkan yang dilihat kan banyak. Yang dilihat mah bisa benda, bisa cahaya, bisa kabeh itu bahasa. Wala absorihim, nah ia penjemah taksir ya. Wala absorihim gisyawatun, dan terhadap mata-mata mereka gisyawatun tutup. Allah telah mengunci hati mereka, pendengaran mereka, mata mereka dengan penutup. Mubtada'un wa khabarun, mubtada khabar. Ai ala ayunihim gitaun, maksudnya pada mata mereka ada penutup min indillahi, dari menurut pandangan Gusti Allah. Fala yang surunal haqqa, mereka tidak bisa naon namina teh lain yang suruna itu teh salah ya. Ya besuruna, jadi mah yusiruna. Ini salah cetaknya. Fala yubsirunal haqqa, mereka tidak bisa melihat perkara yang hak. Ini salah cetak nanti kita. Walahum adabun azim, dan bagi mereka orang-orang kafir siksa yang sangat pedih, sadidun fil akhirati, yang sangat pedih di akhirat. Wahum, siapa saja si orang kafir ini? Ru'usatul Yahudi, para pemimpin-pemimpin orang Yahudi. Alladzina wasafahumullahu bi annahum, yang mana mereka yang sudah disifatkan oleh Allah Subhanahu wa taala bi annahum, gambarannya mereka itu adalah yaktumunal haqqa, yang menyembunyikan kebenaran. Wahum ya'lamun, tapi mereka tahu. Jadi apa kebenaran tapi disembunyikan. Wahum, siapa sih? Ka'bun ibnul Ashraf, Ka'ab bin Ashraf. Taya Ka'ab bin Ashraf teh kala Ka'ab bin Ashraf teh abi pokok ingat ya. Anjeunna teh salah satu anu ingin membunuh Kanjeng Nabi rasana. Tapi dibunuh teh ku para sahabat, bahkan sampai ingat. Jadi ia orang anu ieu bahasana teh porno lah. Jadi kumanya
pinter nembang, ya nama ingat ya, pinter nembang, tapi tembangannya teh jorok, mengarah kepada wanita-wanita Islam. Jorok lah, apa nama? Jorok tuh. Sampai kanjeng Nabi itu para sahabat pas musyawarahnya, siapa yang berani membunuh Ka'ab bin Ashraf? Akhirnya ada yang ngacung, ya ngawas nanti di Al-Azhar dengan kene wae. Abdi ngawas malam Kamis, pas menjelaskan abdi ngan sana surat ieu pertengahan Al-Baqarah. Gitu. Ka'ab bin Ashraf aku menjelaskan dengan kene wae. Siapa yang berani membunuh? Ngacung. Nah, ngacung tapi hilang akhirnya salah gitu. Jadi bahasanya dijebak. Karena ini orang ini adalah terlanjur sih senang dipuji gitu. Kan di alam itu kan senang ya. Jadi cara nanti para sahabat di alam dan teu apal ieu teh bahasana naonnya. Jadi yang ngacung ieu teh masih bahasana tidak disangka oleh orang kafir, tidak terlalu dekat dengan para sahabat dengan Nabi. Makanya dia ngacung, saya siap. Ayo pas itu ngalem-ngalem, oh kamu tuh kieu. Yuk kita iyalah bahasa orang pada ngopi, nah gitulah bahasanya. Ya malam kita ketemu, nah pas hari itu teh ditublas itu kan. Tublas. Ya peristiwa ieu teh. Jadi karena kunaon Ka'ab bin Ashraf orang yang pertama kali dia karena memang salah satunya ucapannya itu bisa dijaga berkatana. Jorang pisan lah, jorang pisan. Terus anu salajengna wa Huyai bin Akhtab wa Jadiyu ibnu Akhtab. Lewat penjelasan lanjut wa yuqaluhum. Nah, terus dikatakan deui bahwa orang-orang kafir teh nyata musyriku ahli Makkah. Orang-orang musyrik yang ada di ahli penduduk Mekah. Siapa saja sih? Utbah, wa Saibah, wal Walid bin Mughirah, wa Abu Jahal. Ya, orang-orang musyrik yang ada di penduduk Mekah. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimumin. Dan di antara manusia ada orang yang berkata, saya beriman di hatena itunya kepada Allah dan kepada hari akhirat. Maksudnya adalah bil bu'si ba'dal mauti, tentang hari dibangkitkan setelah mati. Alladzi fihi jazaa'ul a'mal, yang mana hari dibangkitkan ini adalah hari pembalasan amal-amal mereka. Wa ma hum bimumin, tapi mereka ngomong iman, tapi mereka sebenarnya tidak beriman. Yukhadi'unallaha ayyukadzibunahu bisirri. Mereka semua menipu Allah, membohongkan. Bahasana ngabohong ke Allah lah gitu lah. Dina hatena waladina amanu, tapi mereka termasuk orang-orang yang beriman. Abu Bakrin, mana sih dia bener ya? Wasairi ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, jeung para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yakhda'una, tetapi tingkah mereka, keadaan mereka tidak bisa membohongi Gusti Allah dan para sahabat, illa anfusahum, kecuali mereka telah merugikan atau membohongi diri sendiri. Wa hadhil jumlatu, ari maksud kalimat ieu ya yukhadinullah sampai ka dieu. Halun min dhamiri yukhadiuna, tingkah dina dhamir yukhadiuna, ayyafaluna dalika, maksudnya adalah pekerjaan mereka yang menipu Gusti Allah. Niat nama rek ngabohong Gusti Allah, itu bahasana. Jadi dina ucapan namanya gitunya beriman. Kerek. Manusia Nabi teh. Geus pokona mah engke mah perintah iman ka Gusti Allah, ke para saudara dari dia ternyata teu dilaksanakeun gitu maksudna mah. Rek nipu ka Gusti Allah. Jadi bahasana mungkin di akhirat lah
ngara bisa ngomong lah gitu. Tapi kan daerah tuh bisa. Wal halu annahum ma yadurruna bidzalika. Maksudnya adalah keadaan mereka semua tidak bisa membahayakan dengan tingkah mereka yang ingin menipu, itu bahasanya. Tetapi justru tingkah mereka itu tidak bisa membahayakan Allah dan selainnya, maksudnya ya para sahabat, melainkan illa anfusahum, malah ngadugikeun karena dirinya sorangan. Fa inna dairata fi'lihim, maka saknyana perputaran pekerjaan mereka maksuratun alaihim eta keringkes atau napi hanya mencakup di lingkup kecil dirinya nawai. Jadi artinya tidak bisa benar-benar membohongi para manusia yang lain, itu bisa lah. Tidak bisa nipu manusia saja, tidak bisa nipu Allah komodehi yang gitu bahasa. Tapi justru pekerjaan mereka teh ngansa ukur puputeran tina naon namina teh ngarugikeun karena pekerjaan sorangan hukul gitu bahasa nama. Jadi bahasana senjata makan tuan lah gitu loh di bahasa ini nama. Wa qara'a Asimun wa Ibnu Amir. Jeung Imam Asim dan Ibnu Amir maca wa Hamzah wal Kasai wa ma yahdauna, kalimat wa ma yahdauna bi fathil ya'i. Yahdauna ya wa sukunil hoi yahdauna wa fathil dali yahdauna. Tetapi wa qara'al baquna ai sesakna para ulama macana bidomil ya'i wa fathil hoi, berarti macana yukhaddiuna pakai ma'al mati yukhaddiuna. Jadi khadda'a yukhaddi'u fi'il naon sulasi majid ya, tad'ib ain anu lima berarti sulasi majid anu katabihan ain fi'il di payun ya, khada'a yukhadi'u itu nya. Kemudian anu kadua itu kan mutasrif ongko itu dibahas. Jadi artinya lamun maca Quran urang ngadangu kayak gini payun ayatnya pan aya yaktibun ayu katibun ulah disalahkan gitu. Kawas ieu ge maca wa ma yad'una illa anfusahum, anu maca wa ma yukhaddi'una illa anfusahum ulah disalahkan. Mungkin mereka menggunakan mushaf yang lain, tapi urang mah khusus mushaf Utsmani. Jadi anu tersebar di Indonesia mah mushaf Utsmani. Rata-rata yahdauna gitu. Jeung aya nu salah-salah oge yaktibun sanes yukatibun gitu. Nah, tosnya. Wala khilafa fi qaulihi, jeung tidak ada perbedaan dina dawana Gusti Allah yukhadi'una Allah. Kalimat yukhadi'una Allah. Dina mah teh perbedaan abi wae. Fal jami'u, maka ari kabeh ulama qara'u mereka membaca bidomil ya'i kudomena ya wa fatihai jeung fatana kha wa bil alif jeung alif ba'daha saparantos ya wa kasrid dalil kana ieu tah yukhadi'una Allah. Imam cara macana lah. Wa amar rasmu jeung ari rasem teh naon sih ieu? Kayak kudu lamunan. Tulisan bigoiri alifin fil maudi'aini, tulisan teh kalawan tanpa alif dina fil maudi'aini dina dua tempat. Jadi aya anu ieuna teu panjang. Tapi lamun teu panjang artina teu ieu nya. Salah, ieu maksudna naon ya? Ke diliwat heula lah, biar rada hilap ya. Tadi tos maca rada hilap. Ya seperti itu berarti. Wa ma yashurun ora'ana sapa wong kafir pada huruf kafir. Mereka semua tidak tahu maksudna kieu. Jadi bahasana nyangka bahwa bisa nipu Allah, nipu kanjeng Nabi, nipu masyarakat, tapi ternyata kenyataannya tidak bisa gitu. Innallaha yatlu'u nabiyahu ala qadbihim, sajana Gusti Allah nganampakeun melalui para nabi Allah atas kebohongan mereka gitu. Nganampakeun. Allah menampakkan sifat-sifat mereka berbohong tuh dengan menampakkan melalui para
para nabi itu bahasa. Kan niat tambah kan nggak bohong. Tapi ternyata mereka tidak tahu bahwasanya Gusti Allah mah justru bakal nganampakeun sikap mereka itu kebohongan itu para nabi. Ya paling sekali deui. Fi qulubihim ta'ayya. Nganampakeun naon sih fi qulubihim maradun. Dina hatina teh aya penyakit. Naon penyakitna? Aisyakun wa dzulmatun. Ragu-ragu jeung kapoekan. Pandina hadis seueurnya bahwa lamun jalmi sering berdosa berarti hatena teh mendapatkan satu titik noda hitam. Dosa dia terus, jadi semakin hitam terus. Jadi mau beras-beras itulah dosa dosa terus. Fazadahumullahu marodo, maka Allah tambahkan ka mereka ieu teh ya, dukuring ieu teh marodo. Tambahkan kesakitanna. Bahasana keraguan-raguannya malah ditambah. Kegelapannya malah ditambah. Jadi lamun geus terjerumus ke dosa yang terus 12-an itu bahasana. Bima anzalahu minal Qur'an, atas apa yang sudah Allah turunkan itu dari kitab suci Al-Qur'an. Jadi nambah iyalah menjauh. Li'annahu kullama anzala ayatan kafaru, karena saatnya Gusti Allah Subhanahu wa taala ketika menurunkan ayat kafaru, ayat Quran maksudnya, kafaru biha, mereka semua malah ingkar, mengingkari kitab suci Al-Qur'an. Pasdadu terus tambah syakan, malah tambah ragu. Geus ingkar malah nambah ragu deui. Wa khilafan. Ya paling ka dieu lah sakit deui. Tos di eta ku abdi tos di cirian. Nambah ragu jeung wa khilafan yang nambah banyak perbedaan pendapat lagi. Khilafan teh secara perbedaan, pertikaian, perselisihan. Jadi nambah banyak perselisihan. Walahum adzabun alim, jeung bagi mereka mendapatkan siksa yang sangat pedih. Ay wajibun fil akhirati yahlusu wajhuhu ila qulubihim. Mereka semua mendapatkan siksa yang pedih, maksudnya yang menyakitkan di akhirat, di mana sakitnya itu benar-benar terasa langsung terhadap hati mereka. Jadi nyeri bisa ke hati gitu. Di dunia wae gitu. Bima kanu yaktibun, atas apa mereka semua telah berbohong. Kan tadi kan nggak bohong maksudnya. Qara'a Nafi'un wa Ibnu Katsirin wa Abu Umar. Imam Nafi, Ibnu Katsir, Abu Umar wa Ibnu Amir bitasdid, macana ku tasdid. Bima kanu yukadzibun. Ieu di dia ya. Jadi aya nu maca yukadzibun. Atas apa mereka telah membohongi, itu bahasa lain berbohong tapi membohongi. Maksudnya adalah bitakdibihim an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya mereka semua telah membohongi kanjeng Nabi. Wa qara al-baquna, tak urang pakai pendapat oh iya ya. Bitahfifid dali bima kanu yakdibun. Bukan di Quran juga dibuka yakdibun. Yakdibun terus sebenarnya. Nah, urang mah pakai pendapat oh iya tah. Yakdibun. Ai bikidbihim fi qaulihim amanna bisyri. Maksudnya pembohongan mereka, ucapan mereka orang kafir bahwa mereka beriman di hati. Sementara wahum munafikun, mereka semua munafik. Siapa sih? Abdullah bin Ubay. Iya Abdullah bin Ubay. Kita panjanganna Abdullah bin Ubay bin Salul. Panjanganna teh Salul. Ieu teh orang munafik, tapi anakna politik kanjeng Nabi hebat ya. Anakna namina nya Abdullah deui, berarti Abdullah bin Ubay gitu. Anak nama jadi sahabatnya kajian, dia jadi sahabat betul bahasanya. Jadi sahabat. Kemudian Wajadun ibnu Qais, ya. Zaid bin Qais, wa Mu'tab ibnu Qushair, bin Qushair. Wa idza qila lahum paling pegadaian tamasihun ya. Tapi masalah pegadaian sih. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu
innama nahnu muslihun. Wa idza qila lahum, dan tatkala atau apabila dikatakan terhadap mereka, maksudnya orang-orang yang munafik, la tufsidu fil ardi, ulah nyieun karusakan di bumi. Ulah nyieun karusakan di bumi. Maksudna naon sih? Nyieun karusakan teh pekerjaanna bikin nasi ngahalang-halang jelema an dini Muhammad sallallahu alaihi wasallam pikeun asup ka agamana Kanjeng Nabi. Qalu innama nahnu muslihun, mereka teh nyarios innama nahnu muslihun, kami mah termasuk orang yang soleh. Jadi mengaku orang yang iman itu bahasanya, soleh tapi pekerjaannya ngarusak di bumi. Wa inna maqalu, jeung saanjana mereka semua berkata dalika, karena pernyataan dia ya li annahum tasawwaru al fasada. Saanjana mereka teh benar-benar membuat gambaran kerusakan bisurati silahi ku rupa kahadean lima fi qulubim anu aya dina hatena minal marodi dina gering. Jadi maksudnya kieu ya ai pagaweana mah nyieun karusuhan, tapi dohir nama halus gitu bahasana. Dohir nama bahasana sering jamaah, sering sholat, sering dia, tapi pagawean nama nyieun domba kos gitulah. Pagawean nama gitu bahasana. Tos gitulah. Ieu paling sampai ka dieu bahasana ke ka dieu nyambung deui ke ka dieu ya. Ke moal dengereun kita teh. Pangitun sakitu nu tiasa diri pribados. Kira lamun yang kapunten mangga kangge bertarusan. Dia masih kena awalnya. Kali itu nama banyak dia. Sudah bisa ya.